Bon dia minis. Minis, ten un kuza go ki N tra prova propi. Anos é jenti pikena. Jenti pikena mesmu. Pamodi nu ta konforta ku poku i ku nada. N sa ta odja munti algen na facebook, ka skola, ka kaza, ka trabadju, ka saúdi, ta fla, oh Deus, nhu leba-m so si. Nau, jenti pikena mesmu. Ta konforta ku poku i ku nada. Di tantu nu ta konforta ku poku i ku nada, anos é úniku país di mundu interu, ah, ki ten metadi avion. Di tantu nu ta konforta ku poku i ku nada, ki nos ministrus bendi nos atun 10 kuru kilu. I dja nu konforta ki dja nu kala tudu, ningen ka sa papia nada mas. Di tantu nu ta konforta ku poku, ke sa ta ka bendi nos tera padas padas, dja nu fika ku un padas. Dja nu fika kaladu pamodi dja nu konforta ku poku. Minis, e ka pamodi Kabu Verdi é pikinoti, ke pa nu konforta ku poku i ku nada. Úniku kuza ki fika-nu tamanhu é língua, mas pa nu papia mal di kunpanheru. Jenti pikena, pa. I pa kel-li, N ta pidi Deus, Ó Deus, ka nhu leba-nu so sidi zumóla divagar na mundu.